Mzina la Tate, la Mwana, la Mzimu woyera. Amen. Habari okondeka, malandiridwa lero, mawa Mulungu, amato kutisinta koterato, maka tikachere makuto ato. Sono tieni, tikachere makuto ato kutitimpe, zimene Yesu afuna kulankula nafe pasiku la lero. Mau oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera yolembera Aroma. Aroma mutu 1 ndime ya 16 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mau oyamba ndi a Trifonia Chimponda kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tikuwerenga mtengo wa bwino wa Luka chapter 11 verse 37 to 41. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Taylor achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Aroma 1 verse ya 16 kulekera 25. Abale, ine sindichita manyazi ndi uthenga wabwino ayi, chifukwa uthengawo ndi mphamvu ya Mulungu yopulumutsa munthu aliyense okhulupirira, poyamba Ayuda, pambuyo pake anthu a mitundu ina. Uthengawutu umatiwululira mmene anthu amapezekera kuti ngolungama pamaso pa Mulungu. Njira yake kuyambira pachiyambi mpaka potsiriza ndi yakuti ankhulupirire. Paja malembo akuti munthu wolungama pakunkhulupirira adzakhala ndi moyo. Mkwiyo wa Mulungu umaonekera kuchokera kumwamba. Amakwiyira anthu chifukwa cha kusalungama kwawo ndi kusamchitira ulemu. Kusalungama kwawoko kumawalepheretsa kudziwa zoona. Mulungu amawakwiyira chifukwa zimene munthu angathe kudziwa zokhudza Mulungu, iwo akuzidziwa bwino lomwe. Popeza kuti Mulungu mwini ndiye adawulira zimenezi. Pajatu makhalidwe, pajatu chilengedwere dziko lapansi, anthu akhala akuzindikira ndiponso umulungu wake. Akhala akuzindikira poona zimene Mulungu adalenga. Choncho alibe konse pozembera. Inde ankamudziwa Mulungu, adasanduka opanda pake, ndipo mitima yawo yopusa mudadzaza mdima. Iwo amadziyesa azelu, koma chikhalirecho ndi wopusa. Adaleka kulemekeza Mulungu osafa, nkumapembedza mafano ooneka ngati munthu amene amafa, kapena ngati mbalame ndi zinyama zina.
kapena zonyasa zimene mitima yawo inkalakalaka mpaka kunyazitsa matupi yawo. Adasiya zoona za Mulungu namatsata zabodza. Adayamba kupembedza ndi kutumikira zolengedwa m'malo mwa kupembedza ndi kutumikira Mlengi mwini, amene ali oyenera kulemekeza mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adatsiriza kulankhula, wina wa mgulu la Afarisi adamuyitana kuti akadye naye. Tsono Yesu adalowa mnyumba nakakhala podyera. Mfarisiyo adadabwa poona kuti Yesu wayamba kudya osatsata mwambo wawo wa kasambitsidwe kamanja. Koma Ambuye adamuwuza kuti, inu Afarisi mumatsuka kunja kwa chiko ndi mbale, koma mkati ndinu odzaza ndi zonyenga ndi zankhanza. Ndinu anthu opusa. Kodi Mulungu amene adapanga zakunja si yemweyo amene apanganso zamseri zamkati? Popereka zachifundo kwa mphawi, muzipereka zimene zili mkati. Ndiye pamenepo zanu zonse zidzakhala zoyera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Yesu akuyitanidwa kuti akudya ku nyumba ya Afarisi. Adalowa mnyumba nakakhala podyera. Ndiye zimene zingatidabwitse poyamba ndi zakuti poyitana Yesu ku nyumba, Yesu angati kutidabwitsa chifukwa kuyambira pakulowa mnyumba mwa Mfarisi sadatsatire mwambo wawo usamba manja mpaka mkono, koma Yesu anangokhala podyera. Ndiwo anakhumudwa naye Yesu. Koma Yesu m'malo mwa kupepesa adawatchula anthu opusa amitima iwiri, kuti ganizo lawo lonse ndi kutsuka zapanja, koma kusiya zamkati mmene muli zankhanza ndi zonyenga. Ndiye Ambuye potiyendera amati kutidabwitsa, iye amene ali achifundo, okoma mtima, ofatsa. Koma pamene akulankhula ndi Afarisi amawakwiyira chifukwa akuona kuti iwo ndi achikupa maso. Safuna kuti achite chimene ayenera kuchita, koma afuna angosunga zakubwalo. Ndiye Yesu kudzera mwa Papa Francis afuna kuti mpingo ufanizira chipatala pakati pa nkhondo, kuti mpingo pakati pa nkhondo alandire aliyense ovulala chifukwa cha nkhondo. Ndiye akufuna kuti aliyense alandiridwe, osafuna kumufunsa mafunso ena apadera, koma
chachikulu nchakuti kumanga mabala ake ndi kukafuna kuti iye akhale bwino. Ndiye anatipera kale fanizo la Msamaria wa chifundo, kuti Msamaria ucha adaona muntu amene alitasa panjira, adamuthandiza. Koma sanayambe ndi mafunso amene nthawi zina timaona m'matchalichi athu akufunsira ena, mavalidwe anu ndi otani, mmene mukulowera muno bwanji, mungalowe bwanji, mukuvala zakuti, mukuyenda mmazakuti zakuti. Mwinanso ora kumaliro, pamene mwina sitilandira maliro, monga momwe Yesu angalandire maliro, kufuna kuti atuzitse mitima ya anthu ovutika. Ndi chifukwa chake Yesu atiuza fanizo la anthu awiri amene anapita kupemphera. Wina anali Mfarisi, wina anali wokumetsa msonkho. Ndi Mfarisiyo adayima ndi kuyamba kupemphera ndi kutchula zabwino zonse zimene amachita, amasala, amapereka mtulo, amapereka chachikumi cha zonse zimene amalandira. Ndiye akunena kuti sali monga uyuyu amene ali kumbuyo, amene zoyipa zake ndizochuluka. Koma Yesu adati, amene mwawiriwa amene adabwerera kwawo ali olungama ndi wokumetsa msonkho, amene adangozigunda pachifuwa, osakweza maso ake ndi kunena, Ambuye mundichitire chifundo, uchimwa ine. Ndiye kuti iye anabwerera kwawo atolungamitsidwa, osati winayo. Ndiye pamene pali chenjezo, sitifuna kuti atitchule opusa, koma akufuna kuti onse alandiridwe ndi mpingo. Tisachulukitse mafunso amene tingafunse munthu, koma Yesu akufuna kulandira onse, abwino ndi oyipa omwe. Afuna kuti alowe onse, osawachulukitse mafunso pa zimene tikuganiza ife. Ndi chifukwa chake kuti tichiritsidwe ku matenda amene chimene chili mtima mwathu, akuti osayiwala kupereka zachifundo kwa anthu osowa. Ndiye pamenepo mtima wanu ufuna kuweruza nzanu pa zimene aonekera, mudzachira, mudzapola. Ndiye kwa ife Yesu akutiphunzitsa kuti chonde mpingo wake, mpingo ndi wa anthu onse, makamaka osauka, ovulidwa, ndi amene alibe chilichonse chowayenera kulowa. Koma timatsimikizira kuti palibe oyenera kuyima pamaso pa Mulungu. Koma Mulungu ndiye amene akuyitana onse, kuti onse alowe mu ufumu wake ndi kukhala okondwa mu ufumu wa Mulungu. Ndiye Yesu akufuna kuti chikondi chitsogole pa zonse. Olandiridwa ndi onse. Yesu ndi Msamaria wa chifundo amene amatilandira ife monga amene tilili, ndipo ndiye amene amatinyamula pa bulu wake ndi kutiperekeza ku nyumba ya Atate, chifukwa aliyense ali ofunikira pamaso pa Mulungu. Tikupempha Ambuye kuti asinthe maganizo athu, kuti tikhale anthu olandira aliyense mokondwera, m'dzina la Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.
M'dzina la Tate ndi la Mwana na Mzimu Woyera. Amen.